Hei, bakso kuah konro dia, sayang. Eh, kantal-kantal gaga depe kuah, Usman. Depe rasa kuah konro memang bapukul, tinggal mo rampa tipis-tipis. Nice, sesuai ente orang pe selera. Supaya lebe pidis kong batusu, ana tamba bon cabe yang level 15 ini, abang. Oh, ente orang saksikan sandiri, ana hambor langsung di bakso kuah konro, siram deng lemon. Oh. Campur kase bagus dia, nak. Ente orang bayang jo depe mandiri ini, Usman. Huh, beje. Anggur rupa ada yang kurang ya, sawa. Ana pake lagi snack bon cabe makaroni crispy level 15 lagi. Torang ini memang asli tidak tako-tako makang yang pidis-pidis. Krenyes gaga, siram langsung pa depe atas. Ente orang bayang jo bakuah-kuah pas taisi dalam mulu, bakrenyes-krenyes gaga. Tamba depe bakso yang kenyal-kenyal, wuh, susul deng tahu. Oi, todulalo. Asli je. Snack bon cabe makaroni yang level 15 punya. Pengganti krupuk atau kacang-kacang. Ini lebe jen. Asli memang so pidis to. Sesuai ana orang pe selera. Ente orang bayang jo. Ana tamba lagi depe snack bon cabe makaroni ini. Level 15. Memang bapukul gaga depe pidis. Ente orang musti tes ini, sob. Telan bakso kuah konro kong tapar dengan snack bon cabe makaroni level 15. Memang asli bapukul. Nice.